Mông anei kơ mei kkuh ni bi bang mĭt wa, ênuk ƀuôn sang khăp êng. Yua anăn hruê anei lĕ jing kŏ blan leh. Thŭn brâo. Jing lơ 1, blan 1, thŭn 2023 anei. Yua anăn ayŏng adei ah, amĭ ama plei pla khăp êng mei dôk anih ataih anei. Mei kâo tlei khăp pap, bi bang ană ƀuôn tring, ƀuôn sang plei pla ta, brei ta thâo ƀuh. Brei ta thâo pơñen kơ tlei hdĭp ta grăp mnĭt mông, grăp ƀlĕ, kiăng ta ƀuh klă thâo pơñen. Ta hdĭp lăn ala anei kơt tŭ yua kơ ta ayŏng adei ană tring. Yua anăn tlei hdĭp kơ ta ƀơi lăn ala anei lĕ tŭ yua kơ ta lĕ bi bang bruă hăng ta thâo bruă mă. Tŭ yua kơ ta brei ană čô knŏng djuai amĭ ama ayŏng adei ñu bơni kơ ta. Mơ̆ng pă lĕ mâo tlei bơni anăn, mâo tlei bơni tŏ mơ̆ng kơ bruă ta mă ană tring ah. Yua dah ană mnuih ta hdĭp lăn ala anei lu tlei knăm mmăt, lu tlei pơtrih đet, lu tlei pơkah phung, lu tlei pơhĭt mnêč tơdruă lĕ hŏng tlei răm mplư. Hlei mplư kơ anăn mĭt wa. Anăn yơh, ară anei tlei mplư anăn lĕ mă mơ̆ng hdră ƀing sat ƀai, ñu pčŭt, mčhur, leh ngă kiăng pơkah ayŏng adei, pơlui amĭ ama, pơluč knŏng djuai. Yua anăn mei dôk anih ataih anei mĭt wa ah, kơ tlei anei bi bang bruă mei kiăng tơ ih mâo sa pran sa jua, hăng tlei kwưh knang iâu laĭ Aê Diê. Leh dơ̆ng ƀu djŏ ôh sa iâu laĭ ơ Aê Diê, ơ Aê Diê tlaih mâo. Hlei pô iâu laĭ Aê Diê mâo bruă mă pô anăn yơh sĭt tlaih. Hlei pô iâu laĭ Aê Diê thâo knang truh bruă mă. Rnuk ta anei tlei mă bruă anăn phara, kiă tơ Aê Diê, phara, phara Aê Diê brei. Yua anei ayŏng adei ah. Anăn kơ tlei anei tôm klôm mei kiăng ruă ruê. Ară anei, ƀu mâo ƀiă mnuih ôh thâo krăn Aê Diê lu ƀu mă. Pơ tlei knang mâo mơh. Ƀu mâo ôh. Đa lĕ, tlei đăo, bi bang ta ƀuh. Tui hăng tlei đăo kiă tơ arăng đuč. Anăn ayŏng adei ah, tlei hdĭp lăn ala anei ta ƀuh. Yuăn pia đăo theo, theo đăo. Theo đăo ñu pha mơh, ñu thâo krăn Aê Diê. Đăo theo đuč kiă tui đuč, thâo krăn ôh. Săm ñu bưp tlei lông lăng hiam pă. Mơ̆ng plung hur har tăm ƀu mâo pha ria ôh, msĕ hăng Khua Yêsu. Ñu mă sa kpăr pơdai ñu hrai ƀơi lăn. Hiam pă ñu lač, ih ƀuh. Anăn ñu kiăng pơmôtô ñu pơtô kơ ƀing dĭng kna ñu. Ƀing kpul bruă. Pơdai ñu hrai ƀơi lăn hiam pă đa djŏ ƀơi lăn. Čĭm ƀuh čĭm čoh ƀơ̆ng hĕ. Hrai ƀơi rŏk, čă đĭ rŏk kĕ thĭ. Pơ hrai ƀơi lăn čuah, tañ tăm čă, săm bưp êa ñu dlư yơh. Pơ hrai djŏ ƀơi, tlŏ ptâo. Hiam pă, hrai djŏ tlŏ ptâo anăn ta, êa rê črang, djŏ mơh. Pơ hrai djŏ ƀơi lăn hiam. Čă yơh, lu rŏk kĕt. Yua anăn ană mnuih ta kơ bi bang ayŏng adei ƀuôn sang, hăng tlei bruă mă kơ kĕ mơh. Ară anei, ta anei mnuih lăn čar dăp ngư. Ta ară anei mâo tlei lu, kơ tlei rŭng răng, hăng tlei đa kpĭ kpet, hăng tlei đăo. Anăn ană mnuih ta ană čar kma ta lĕ ta mĭn lĕ ƀuh arăng yua kơ arăng kpĭ kpet ta yơh. Kâo lui Aê Diê. Mâo. Tlei arăng kpĭ kpet, ta ƀu mâo lui Aê Diê ôh ană tring ah. Tlei arăng čăm piêng ih ƀu lui Aê Diê ôh. Săm tlei ih hŏk ah, tlei drŏng sah, tañ ih lui Aê Diê. Anăn mâo tŭ tlei knap ih nao 10 thŭn. Tui ih gĭr, săm tlei drŏng ih lĕ sa blan đuč ih war Aê Diê yơh. Yua kơ lĕ, kâo kiăng lĕ anăn yua kâo găn kơ ƀuh lu tơpul mnuih leh, ayŏng adei ah. Anăn kơ tlei mei phrăm, mei ruă ruê anei kơ bi bang bruă. Khŏm ta thâo pơñen. Mă mơ̆ng thâo pơñen. Anăn kah ta thâo tui yơh, mă bruă kơ lăn mkăn. Ta tŏng ten mơ̆ng bruă anet, či truh bruă prŏng yơh. Săm bruă đơ sĕt ta ƀu tŏng ten ôh, ƀu gĭr hiam pă lĕ ih tui mă bruă prŏng lĕ ayŏng adei. Yua anăn amĭ ama plei pla khăp êng ah, ară anei. Ayŏng adei plei pla ta dôk anih čar Việt Nam dih lu ur krao čŏk hia. Čăm piêng, lăn ala ngă ƀu mâo. Ama ngă kăn mâo arăng mă pih mơh. Kyâo ptâo djel leh, hbei ptơi arăng tlĕ pih leh. Mô̆ ană arăng čăm piêng, ană čô arăng mă sĭ. Ƀu wĭt wĭt păng tah, kơ lăn tăp ngư ta anei. Hiam pă lĕ ta kiăng ngă msĕ anăn dih anei, ta kiăng mâo tlei mơak. Hiam ƀai. Ta pơmĭn kiăng đĭ piar kơ ană čô ta. Yua anăn mĭt wa, mei kiăng ih wih bang ƀu djơ̆ sa čô ih ôh, wăt ih wăt mei ta rơbat sa jơlan. Nao sa anih. Leh dơ̆ng ta kiăng mă bruă nao hŏng klei keh găl lăn ala kơ ta pô. Ră anei lăn ala ta, plei pla ta mâo leh arăng thâo, tar ƀar lăn ala arăng thâo leh lăn ala ta. Mnuih mơ̆ng tơña Đêga Tây Nguyên, arăng thâo, người dân bản địa, ƀu djơ̆ ƀu thâo, arăng thâo. Săm arăng thâo leh ta mâo lăn ala. Arăng thâo leh ta pô phŭn pô lăn. Ta ƀu kiăng rơkâo, ta ƀu kiăng pơhiăp, ta ƀu kiăng lĕ ôh. Lui wĕ Mi, Mi thâo yơh. Anăn ta lĕ ayŏng adei ah pap ñe. Prăng ƀuh yơh ñu lĕ, lăn ala ta mâo hŏng anei hră ta pô Prăng, djă lui. Kơn Prăng mkra kơ ta. Đa leh lĕ arăng ta lông lăng kơ ñu lĕ. Prăng dah Prăng brei lĕ, ta mâo tlei rngai, dah Prăng ƀu brei lĕ. Hĕ ta ngă, ta ngă hlŭn arăng yơh. Hiưm pă tlei anei ayŏng adei, plei pla. Mơak mơh, tlei hiăp anăn găl mơh. Ta lông lăng. Hiưm pă Việt Minh ñu thâo krăn ih lông mơh ayŏng adei. Aê Diê ih thâo lông lăm Aê Diê. Tlei đăo ih ƀu thâo krăn, ih ƀu thâo lông ôh tlei đăo. Mơ̆ng lĕ đăo, lĕ đăo yơh. Mnơ̆ng ƀơ̆ng ih lông lĕ djơ̆, phĭ hă, mih msăm ih mă ƀơ̆ng ih thâo. Pui ih đăo, ih thâo ƀuh ôh. Ih ngă bruă đĭ čar ih ƀuh leh. Ih thâo đĭ čar. Pui ih lĕ ih lông mơh hiưm pă leh tlei đăo anăn. Hiưm pă tlei khăp kơ lăn čar plei pla. Lăn čar ta mâo leh lĕ ta lông dơ̆ng, hiưm pă ta sua lăn arăng hă. Yua anăn gơmơi kiăng ruă ruê hăng klei pih pang knŏng djuai ană ƀuôn sang brei thâo pơñen. Ta amâo lông. Aê Diê mâo sĭt, lăn čar ta mâo sĭt. Anăn tring. Ta anăm lông ƀă sa mta kơ ôh tlei hdĭp lăn anei. Čiăng čei ta hdĭp, hdĭp ta či hdĭp. Tui kâo pô ară anei 44 thŭn leh. Anei ñu mâo mơh, tŭ 50 thŭn dơ̆ng ayŏng adei. Tơdah Aê Diê brei kâo hdĭp 50 thŭn dơ̆ng kơ tŭ yua kơ kâo mông anăn lĕ. Mông mdah anei ta ƀu ngă ôh. Mông ta tŭ pran jua anei ta ƀu pơdơ̆ng ôh. Hiưm pă lĕ, đa lĕ anei ƀuh. Anăn anăm ră ôh kơ tlei anei arăng hil. Arăng kơ. Tăp năng arăng mă klei pia Việt Nam. Ta đuĕ anei hiưm pă lĕ, ta đuĕ kiăng pơdrŏng sah, ta đuĕ kơ lăn čar. Ta đuĕ yua ană plei pla dơ̆ng ngă hlŭn. Yua anăn brei ti ƀuh klă kơ mei dleh. Anăn kâo pơmŭt sa boh sang, arăng ngă sang kiăng leh. Pơ ih kiăng čŏng kơ meh ngă sang tơ mơ̆n, či ƀai ih kiăng pơdơ̆ng. Bruă kđi čar kơ kai. Mông anei yơh, ih tŭ ruh. Mông anei ih tŭ pơdơ̆ng, mông anei yơh ih tŭ klei kơ meh. Mông anei ih ngă, tŭ ngă anei. Pơ ih lĕ lui wĕ arăng, lui wĕ ngă. Rơngai ƀai tơ ngă. Pơ ih rơngai lĕ ngă ih pơdah lăn đĭ čar leh čăm mơ̆ ih. Anei ñu mông ih rơngai anei Yuăn ñu dôk ih dơ̆ng mơh. Ih tơ ƀuh mơh tlei soh Yuăn. Anăn tring. Yua anăn nah, tlei hdĭp ta msĕ hăng tlei đa đa. Yang hrei sing bring tơ ih ƀuh. Rup pơtlon anei, yang hrei sing bring msĕ anei ka ƀu đah ôh. Anăn tlei rngôt kơ pih pang thŭn phang brâo, kơ ană ƀuôn sang kơ mei yăl dliê, kiăng pih pang knŏng djuai mnuih brei ta thâo. Hăng tlei skă hmư̆, leh pih pang bruă ta pơñen kơ pih pang bruă kơ thŭn sô, ta ka ƀu dưi ngă ôh. Thŭn hđăp, ta ka ƀu dưi kiăng ôh. Thŭn brâo anei, ta mă bruă. Gŭm gôp tlei pơmĭn, gŭm gôp tlei pơhiăp, ruă ruê. Brei phung hđeh, phung dăm dra, da ngek. Tui hmư̆, tui sem, tui dlăng mă bruă. Thâo khăp kơ lăn čar, plei pla, ană biă plei pla ta pô. Yua anăn mĭt wa. Anăn anei mei dôk anih ataih anei ayŏng adei ah. Mei mâo mta kơt ôh, mei djru ană ƀuôn sang. Mei mâo mta kơt ôh. Kiăng bưp dơ̆ng ta ană plei pla dôk sang krư̆ mnă. Leh dơ̆ng dôk hăng rin ƀun, dôk čŏk hia, kyâo ptâo arăng mă pih. Ƀu mâo pô hlei ôh. Yua anăn tlei anei kơ pih pang mĭt wa, brei ih thâo klă hăng tlei mei ruă ruê, hăng tlei khăp. Mei yơh. Dôk. Tơ mă bruă, mă bruă pơkiăng hơnei lah. Mă bruă mơ̆n kơ mă bruă mă hơnei lah, tơ mă bruă hơnei mơ̆ng trơi anei ka mă anei mă pơđĭ sa video anei lah. Ƀuh yơh. Pă ih tha ñu leh. Ƀuh. Mâo êa mih kơ ih? Mâo êa mih kơ ih? Bni bi bang mĭt wa, ayŏng adei ƀuôn sang anei, či bi mông leh kâo pap ñe, mei mâo mnĭt mông. Mei pđôk đĭ lu hloh dơ̆ng ayŏng adei ƀuôn sang khăp.